Tohoh, Margit, mis lossi sa värvima hakkad? Ei ole loss magamistuba, vaatasin, et ikka piisavalt oleks. Seinad on 3 meetrit kõrged ja 4 meetrit laiad. Las ma näitan sulle, kuidas arvutada tegelikku värvikogust. Esiteks, arvutame sinu kogu seinte pindala 3 korda 4 ja kuna sul on 4 seina, eks ole, korrutame selle kõik 4-ga. Saame, et sinu kogu seinte pindala on 48 ruutmeetrit. Sul on kindlasti aken ja uks ka seal toas, eks ole? Ja ikka on. Uks on 2 meetrit kõrge ja 0,8 meetrit lai ja aken on 1,2 meetrit kõrge ning 1,5 meetrit lai. Nüüd lahutame kogu seinte pindalast maha ukse ja akna pindalad. See on 48 miinus 1,6 miinus 1,8, mis tuleb meil 44,6 ruutmeetrit ning tavaliselt värvitakse 2 kihtivärvi ehk korrutame värvitava pinna 2-ga. Nüüd, kui oleme kätte saanud kogu värvitava pinna, oleks vaja teada, kui palju värvi selle peale kulub. Tavaliselt on värvipurgi etiketi peal ka kirjas, kui palju antud värvi kulub. Saad sa vaadata äkki? Ja siin on kirjas 8 ruutmeetrit. 8 ruutmeetrit ühe potsiku kohta. Võtamegi kogu värvitava pindala ning jagame selle 8-ga. 89,2 jagada 8-ga, mis võrdub meil 11,15 liitrit. Kulub sul kogu seina kahekordseks värvimiseks. Kuna ühes potsikus on sul 2,5 liitrit värvi, siis jagame saadud liitrite koguse 2,5-ga, et teada saada, mitu potsikut sul päriselt vaja on. 11,15 jagada 2,5-ga võrdub 4,46 ehk nagu näed, Margit, on sul vaja ainult 5 potsikut, mitte 15, nagu sul siin on kogutud. No sul on õigus. Tead, sest matemaatikast on ikka rahakotile kasu küll.